Ассалаумағалейкум бауырлар, біліп жүремінге жазылыңыздар, біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында, қызыл болып тұрады, сіздерде осылай болып тұру керек, яғни подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы үш нүктеге басамыз, качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Болады, Инстаграмнан сізден біреу отписка жасағанда кәм жүрегіме тиіп кетеді. Жалпы мен мойындайын, менен бір класстастарым отписка жасайды, мен түсінбей қалам, неге, қалай деп. Бірақ қыздар жағы отписка жасағанда мен түсінем, ол отбасы құрды, оның мүмкін күйеуі рұқсат бермейтін шығар, бірақ балдар жағы отписка жасаған мен басқаша қарайтын. Енді кім отписка жасаған жасамаған көру үшін қазір подписчики мен кімге жазылдым қазір көрем. Мысалы, Шанырақ футбольный клуб маған жазылды ма, жазылған жоқ па көре аламын. Ол үшін подпискін үстіне басам, отменить подписку деймін, болды. Подписаться в ответ деп тұрса, ол сізге жазылды деген сөз. Құр подписка деп тұрса, онда ол сізге жазылмады деген сөз. Сондықтан маған МФС Шанырақ жазылмаған, бірақ бұл группа болғаннан кейін бұндай реніш жоқ. Және басқа да программалар бар. Кто отписался в Инстаграм деп жазсаңыз, кез келген программаны алсаңыз, болды. Кіресіз логинмен сізге көрсетіп тұрады, осы адам сізге жазылмаған деп. Сіз жазылған адамдарға көруге болады. Енді бір-екі программа тоқталып кетпей-ақ қояйын, түсінікті кез келген алсаңыз болды, түсінікті. Менде болды сондай, таңғалып қалдым. Біреу кәдімгі жазылып, комментарий жазып, лайк басып жүрсем, ол маған жазылмаған. Мен бір түрлі қомсынған отписка жасадым. Сіздер де сүйтіңіздер менің артымнан. Егер сізге бір адам сіз оған дым қалмай лайк басып нетіп жүрсеңіз, ол сізге дым жазылмаса, онда не керек? Сондықтан менің артымнан сүйтіңіздер, сіздер де отписка жазсаңыздар. Бұл ал енді жұлдыздар, олар енді танымайтындар, олар санамайды.